Oke, okay, halo semuanya, balik lagi ya guys ya di channel YouTube Sepul Official. Nah di video kali ini seperti biasa aku bakal bikin alat yang sangat bermanfaat sekali buat kehidupan kalian tentunya. Tapi sebelum lanjut buat kalian yang baru nonton jangan lupa klik dulu tombol subscribe nya dan juga tombol loncengnya like agar kalian selalu update video terbaru dari saya. Oke. Okay? Nah tanpa loncat basa-basi lagi kita langsung aja ke caranya ya guys ya jika kalian mempunyai kaleng bekas seperti ini guys ya jangan dibuang dulu guys ya mari kita bikin alat yang sangat bermanfaat sekali nah di sini kita potong di bagian atasnya seperti ini ya guys ya kalian bisa lihat caranya seperti ini ya guys ya kita potong menggunakan cutter di bagian atasnya seperti ini ya guys ya hanya di bagian atasnya guys ya kita potong sampai terpotong ya guys ya seperti ini ya, kita hanya membutuhkan bagian atas saja ya guys ya kita cabut nah seperti ini nah ini jika sudah seperti ini kita tilap aja ini ya guys ya atau kalian cabut juga boleh jadi di sini kita tilap aja nah seperti ini ya guys ya nah karena ini pinggirannya masih tajam ya guys ya masih tajam kita rapikan lagi menggunakan gunting coy jadi kita, kita ikutin pola yang sudah ada ya guys ya disitunya nah jadi kita ikutin aja pola yang sudah ada nah kita gunting serapi mungkin ya guys ya biar nggak tajam biar tidak melukai tangan kalian tentunya kita gunting serapi mungkin ya cuy ya jadinya seperti ini cuy mantap sekali sekarang udah enggak tajam lagi ya guys ya Nah setelah itu kita lanjut ke step berikutnya ya cuy ya kita bersihkan dulu sisa-sisa airnya kita bersihkan sampai kering ya guys ya sampai tidak ada airnya lagi oke okay. Nah jika sudah seperti ini kita lanjut lagi kita putar atasnya seperti ini cuy Jadi kita ketengahin lagi seperti ini ya guys ya Nah mantap kelihatan oke bagus sekali Tangannya kita seperti itu Lalu kita lanjut lagi kita ambil kapas ya guys ya Kalian bisa beli di warung-warung terdekat Tapi kita hanya membutuhkan secuil aja ya guys ya Sekecil ini aja nggak usah banyak-banyak ini sekitar 5 cm ya guys ya panjangnya dan lebarnya sekitar 1 cm jadi nggak usah banyak-banyak kita hanya perlu sedikit saja setelah itu kita masukin ke lubang yang paling kecil ya guys ya bukan yang gede ini nah kita masukin ke lubang yang kecil nah jika susah kita gulung-gulung ujungnya ya guys ya kita lancipin biar gampang dimasukinnya cuy dari dari bawah ke atas ya guys ya lalu kita tarik seperti ini oke okay jangan terlalu panjang juga karena jelek juga ya guys ya jadi secukupnya aja nah si kapasnya di bawah kita tilap seperti ini ya guys ya bagus sekali ya guys ya nah setelah itu kalian ambil piring kecil ya guys ya atau piring pisin atau yang biasa digunakan untuk tatakan kopi ya cuy ya nah setelah itu kita taruh di atasnya seperti ini Nah langkah selanjutnya kita ambil minyak jelanta yang sudah enggak kepake Jadi kita tetesin dari atas ya guys ya Dari atas ini kita di ujung kapasnya biar sampai kena Lalu ke dalam tengah-tengah itu ya guys ya Karena kapasnya ada di bawah Jadi kita taruh seperti ini Nah kita bawahnya kita langsung kasih aja dari sininya ya guys lalu kita tuangin aja minyaknya langsung nah segini aja jangan banyak secukupnya biar enggak terlalu luber ya guys ya nah setelah itu kita langsung bakar aja cuy jadi kita langsung bakar aja nah seperti ini ya guys ya ini adalah lilin abadi ya guys ya ini lilin sederhana tapi lebih tahan lama dari lilin pada umumnya bisa 10 kali lipat lebih lama ya guys ya. Jadi jika kalian membeli lilin cuma tahan satu hari, ini bisa tahan berhari-hari ya guys ya. Mantap kali hanya menggunakan alat-alat sederhana dan barang-barang sederhana yang bisa kalian temui di rumah kalian. Oke okay, bagus sekali, mantap sekali. Nah oke, okay. sebagai contoh kita bakal mati lampunya seperti ini jadinya cuy. Bagus bagus banget pokoknya ya guys ya. Nah ini pinggirannya bermotif ya cuy ya, mantep banget tuh lihat bu, kalau ketika diangkat seperti ini bagus sekali. Ini menambah nilai estetik di rumah kalian ketika kalian mati lampu ya guys ya. Gak perlu lagi beli lilin cuy pakai aja seperti ini kalian bisa bikin sendiri di rumah gampang bikinnya dan alat-alatnya mudah ditemukan mantap sekali jadi nggak usah beli lilin lagi pakai ini aja ini lebih lama ya guys ya bagus sekali mantap tuh lihat ya ya mantap oke sampai di sini dulu video kali ini semoga bermanfaat buat kalian dan sampai ketemu di video selanjutnya mantap bye bye